Yo Rahvas, siin on kuulimangeti mingit sorti gameplay ja ma seekord mängin, ennen kord mängisin hardi peal, nüüd mängin suicidele peal ja üksindan, et mul paned värdelike botte. Nii et asi läheb karmiks raisk. Täna me tapame zombi sinne kui alati. Igapäevane rutiin. Ja suht võib alustada sellega siis, nii et jah, sina ka, ega sa ei ole erand. Green Floori saate tõmmata endale. Ma äheldan seda eesti moodi thepiratebuy.com. Sealt nagu The Pirate Buy. Ja buy lõpus on B-A ja Y. thepiratebuy.com. Sealt siis tõmmata ära, see peab olema selle jaoks uTorrent või BitTorrent. Ja tõmmata torrent ja panete sellesse uTorrentisse ja siis seal laadite selle mängu olla endale. Ma mäleta, kas selleks on keegi nii vaja. Igatahes Steamis on ka see mäng muidugi. Steamis on muidugi ta pole laheda mul praegu suht. Okei. Küll siin on palju headshot, peaks mainima. Holy shit, speed up. Kurat, nad venelt ikka hüppavad raisk. Suruvad peale, noh. Jep. Igatahes väga paljud nendele seda mängu juba tahtnud ja väga paljud tahavad koos meiega mängida seda. Selleks peate esmalt sellel mängu muretsema endale, et ei, mõni küsib mult, et mängime koos endale üle mängugi. No. Kuidas ma saan mängida, kui ta mängu ei ole. Nii et muretsega see mängi endale ja siis tulge küsima alles. Nagu ma tean, jah, zombis on äge top, kõik tahavad seda teha. Jepa. Aga kui te olete 9-aastane, siis ma ei soovita seda mängida. See on super vägivaldne. Ja fuck, ma ei saa omal AK lossa, meil on teiega vihane. Okei. Okei. Yeah. Huvitav, mis plekk see siin on? Keegi on vist värvi maha ajanud. Ilmselt, ma ei tea, ma ei saa aru. Miks peaks keegi punast värvi ajama maha prügikassi kõrvale? Kus on mingit sorti kraam sees? Ja miks kõikidel autodel on aknad kätki? Zombi hakkab lõpsis ja apokalt. Nad ei lõhu sul aknad, ta tahavad sind ära tappa. Näe, küljak. Ma kujutage seda ette, vend küljak on terve. Zombi hüppas põhimõtteliselt aknast sisse ja tuli selline meel kalale. Jumala võimatu. Selle auto pole üldse kank. Mis sorti autos üldse üritab olla? Kus aga süüa keegi teine pool? Kui just Venema ei ole. Nojah, siuksed autod. Viimati sellised nägi nõukaaegne. Ja puud on kõik ühesugused. Ei saa pihta. Ja ma ei saa, kuidas need valgused töötavad, kui neil pole ühtegi elektriliini vahepeal. Ah, kuidas sa siia sõita? Okei, okay. See meil kõne pikali siin. See slow motion venis tõesti kole pikale. Suurtid tuleb alati pea maha võtta, sest nad on hästi veased, kui neil pea otsas on, tahavad nad alati sinu peale oksendada. Aga mulle ei meeldi, kui neil peale oksendatakse. Come on! Võiksite vähemalt ühelt poolt tulla siis. Suicidele peale on nii, et kõik võtavad mingi hullupeal elusimalt. Ja ma pean ette vaatakse suht olema. Jep, ma tean, te ei taha ära surra, aga te peate. See on teie töö. Kuna me mängigime Killing Floori, siis olete teie need, kes surevad, mitte mina. Ja teid on päris palju ja siin on nähtamatu naine. Mis see naine on mingi fosforiiti siin, et ta nähtamatu on või? Tule siia väritus. Tule siia raketi minu alt läbi. You gotta be fucking kidding me. Mul on väga vähe elusi. Ja need kaks värdet tahavad mind ära tappa. Ja ma jäin ellu. Oh my god, see oli pingeline seis praegu. See tüüp peab täiega närvi, ta võtab ilgelt elusi ära sul. Finally! Täpselt said kuulid otsana. Vedas mul praegu. Ei ole eriline jutu mees sõna, sellepärast teile käisin scouts rännakul ja täna põhimõtteliselt jalad on nagu sitaks või alusad. Lihased kõik olnud 30 kilti saabastis ja laigus ja seda värki, nii et ma ei ole eriti elus praegu. Natukene ainult. Tooli peal püsimisega raskus. Nii et jah.
nalja praegu väga teha ei mõista. Aga zombisi võib tappa. Seda ma võin iga aeg teha. Seda nende olen ma kohe kindlasti näinud. Minu arust elab minust kolm ma elasi. Iga päev kui me poes koos. Aga ma ostan mulle AK. Ja olen lahe. Tehtud, ma sõin kommi nüüd. Ja mina nüüd kuulete krebinud, kommid lähevad praegu. Nom nom nom. Oh! On neeger. On neeger. Kõik granaadid laual on. Tõstis mu poest välja rõisk. Oh fuck! Nagu mida verset näe. Oh, ma olen surnud, mida sa vehid siin? Mida see pidi tähendama nüüd? Mida sa teed? Overkillid mind või? Vaadake mind väriteid! Katse number 2 see kord ma võtan omale... Pumbaleväli... Jah, pumbaleväli. Vaatame, kus nüüd läheb. Jep. Ootas peale. Hello. Sa näed head välja täna. Kurrat, tuleb mind siin jama mulle. Kurrat. Hakkavate mulle närvidele juba käima. Kes tahab Scouts rännakust videot näha ja mida ma seda taluma pidin, siis minge vaadake YouTube'sse nii uuslikult üleval. Vaat, ma ei tea. Ma arvan, ma pole proovinud, aga ma arvan, kui te panete otsingusse Eesti Scouts rännak 2012 kuulimangit XX, siis te peaksite selle leidma. Jep, ja seal on see video siis. Ja see oli siit taks raske peaks mainima, et jalad on mul väga väga halvas seisus. Kuule, ma varsti ei näe enam punast värvi. Ma olen nii ära harjunud selle verega siin, et ma varsti lihtsalt ei näe seda, millega inimene ära harjub, seda ta ei toju enam. Nii et seda verid on siin kole palju, ma kardan, et ma lihtsalt ei näe seda varsti enam. Okei, seal on mingi julgarina. Nii, multikillis. Waiting for you. Lots of pointless guns. Just waiting for you to get killed. Oh, suicide bonus. Saaksin siit ikka jää enne seda teha. Vaatame, kui see töötab ka, kui ma selle suureselt maha lasen. Kuhu sa ronid oma arust? Ma olen siin. Oh. Kuhu sa sureid tõsiselt nagu? No okei, vaatame. It's time to go shopping. 25 eluleks. Muidugi mul on see ka peal, see on. Gravity control, nii et ma kukun kaua aega ja ma ei saa surnud. Oh, kaamera. Enam siin pole seal. Hunting shotgun. Nüüd on mul. Tõsiselt hea repliik ikka. Relvad ei kasva puu otsas, sa vajad selle jaoks rohkem raha. Asumisen... Oi jumal jumal, kuidas nüüd juba siia said, näe? See, kes küll kähku peaks mainima. Nad lihtsalt ilmusid mu selja taha. Ma näen, et siin on mul sõbrake siin natuke, aga ma suht jooksuks hea meelega nende eest ära. Joo, tšau, sa ei saa mind kätte, jah? Ei saa kätte, jah? Ups. Mul on nii kahju, et sa pidid lendama. Kukkusid vist põlme maraskele. Ma oskan enam Killing Floori mängida. On nii väsinud. Ma jään magama. Tšau.